Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, dhoóñr bafma ókkol, bái boin ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó, decór baáre asó, Aikkafor refugee camp ot asó, ar Bangladecór refugee camp ot asó, Arkanor fuddeikka asó, ar sára duniyait asó, dhoóñr beggúnor añár torfóttu salam, cóñço beggúnolla dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorár muúntu añí onorár bái Nurul Amin. Aijja 11 tarík, onorár muúntu kessú hoibálla ailám ze. Foóila cúrut hóbor óilde ki buli hoilé, foóila RFA mazé ki hoiyé buli hoilé, RFA hóboror mazé foóila leikké de, RFA hóbor mazé ki leikké buli hoilé, Bormár mazé buli zibá niki Lu Akware Commission asé, hukukul insan, íba buli Bormá aka gura thaina pene beggúnor mazé zaiyaré, Bormár thaina pene 14 anor mazé zaiyaré Lu Akware Commission íba kucíc gorónor zoriya, mehénnot gorónor zoriya, Lu Akware buli mani hukukul insan kessú Bormár mazé hoiyaré aiyér. Insanor ekkán hók, insanor ekkán right hóde boni aiyér. Yían asé de Bormár president U Win Myint e aijja Lu Akware asé zibá Rengun mazé óiye, íbar mazé hoiyé. Mogor ekkán hoó zade ki buli hoilé, Bormár mazé honó uggwá koumor akware nái, hás gorí Ruáingar honó ekkán akware nái. Ruáingar akware félaiyóre honó uggwá 135 koumor bútore uddú akware nái de yían félaiyóre, zibá Bormáre hókumot gorér tamada U Win Myint, ítar uddú honó akware nái, íte uddú kessú hoi faribó de yían, gorí faribó de yían cókti nái. Toó hoódde kiyólla military dóre. Kiyólla buli hoilé Bormá gotá haillé military hátot, aijjó military hátot, haillé military hátot, Bormá yían soladde military ye, military zendilla hoó endilla, e kanun, e Aung San Suu Kyi, e parliament, ín kessú no, ín beggún bulbazi ókkol, ín beggún bahana ókkol, mogor Bormá gotá haillé military hátot, aijjó military hátot. Ar ki hoiyé buli RFA ttu, Bormár mazé házar házar lakó lakó maiyafuain ókkol Cinar mazé zargói, Cinar mazé zaiyaré ínoré asé de hórak kamor mazé Cinar maincé estemal gorér, ínoré biyá yó gorér, fuaingí raái der, amottú ínoré asé de wafes duñrai der, endilla Bormár maiyafuaindóre ottasar ókkol Cinaye gorér. Toó Bormá eddúr gorí baade yó, mani toó Bormáye Cinare hoódde bála. Kiyólla Bormáre Cinare dóri raikké de, Cinare ehón dóri no tákile Bormá zaibói. Bormá bútore uddú Cinaye aiyaré hál gorér, két gorér, toó Bormáye kessú no hoór. Te Bormáre loibó de yó ótode Cinaye, Bormáre dóngco goríbo de yó Cinaye, Bormáre hábola de yó Cinaye. Cina óilde Bormár foóila ducmon, mogor Bormár maincé hás gorí zanilé yó Bormár military general ókkole no zane. Bormár military general Bormáre honó muhábbot goré de no, Bormár koumore muhábbot goré de no. Tará sára muhábbot goré de tará power or uore. Tará power gán zodi sóiyi táile, power tará hátot táile, taráttu sób kessú asé fán. Decór manúic mori zagói, 135 koum mori zagói, 137 koum mori zagói, Ruáingga mori zagói, dec hótom ói zagói, yían honó ítara no báfe. Ítara sára báfe de, tarár power gán keéngorí táibo, sámne aró 100 bosór foijjonto. Sára power gán olla buli ítara kucíc goré de, power olla buli dec besa buli besi félaibo, dec di félaibo buli Cina di félaibo, toó ítara power no sáribo. Cinar bole aijja power hátor mazé ítara raikké. Ar Voice of America ttu ki hoór buli hoilé, Iurópor decót, Iurópor parliament ottu ASEAN e approve gorí félaiyé, Iurópe hoódde añára zedún military ókkolore añára pabondi gorí félaiyí, bidecót zai no faribó, ítarare añára ICC tuillúm, ar ítara Ruáinggare name nicán hótom goijjé, Ruáinggar maiyafuaindóre zulúm goijjé, Ruáinggare genocide goijjé, endilla zedún Bormár military ókkolore añára list diyí, aró military ókkol, fulic ókkolore list dibar asé, yíano ankorib añára list yían tulí diyum, aró bout asé dibar. Yíano ankorib diyum buli yáre Iurópor mazé, Iuróp parliament ottu aijja yían hoói diyé sáf gorí. Ar MCN or mazé ki hoór buli hoilé, Bormár MCN hóboror mazé ki hoór buli hoilé, tuáñra beggún zano de hotá, Facebook or uggwá malek asé. Facebook or malek engori goijjé, Bormár military ókkol, general ókkol, Bormár dhahait ókkol, zedún niki Ruáinggar hélaf ókkol hotá hoór, Ruáinggare ducmani goríbolla hotá hoór, fúnguri ókkol beggúnor ítarar Facebook ID ókkol bondó gorí félai baade, ehón ítara kessú gorí no farer Facebook ottu. Mogor aijja keén goijjé, duniyar Twitter or Alok Amuson zibá niki asé, íba Bormár mazé beraite giyé, Bormár mazé zaiyaré, Paggoi mazé beraite giyé, Rengun mazé beraite giyé, Naypyidaw mazé beraite giyé, Fungri Khyang beraite giyé, beraite zai baade hoóde Bormár mazé cánti hoóde, Bormár mazé honó hoóde luwa kuáñr de beggún asé, Bormár mazé, ar ítarare Bormár military kiyólla hoóde ICC mazé tula forer, Bormáre kiyólla sanction laga forer, hoóde Bormár mazé tuáñra aiyóre hoóde beraitó aái faribá bidecót manúic ókkol. íte keén goijjé, Twitter Allu Amusam boro báiye ziyóttu hóbor yián diyé, Twitter or mazé, ítar Twitter group or mazé, ítar Twitter or mazé, ítare sára duniyaittú endilla hotá ókkol hoiyé dé, tui ki insán né nai háiwan, en hoiyé taré mani weapon gorát asé, hotá yián hoiyé dé yiánolla. Buijjó né, íte aró ulda córom óiye, tar Twitter or mazé ta hoiyé dé hotá yiánoré no maniyére taré weapon gorédde, taré kenkua gorédde, taré protest gorédde bicí ókkol neeli giyé goi. Ar maiyafuain ókkol, Bormattú bicí maiyafuain ókkol, mani, bebocá ham goríballa, dui lombor ham goríballa Cinar mazé foóñsor goi, jan basaiballa. Cine keén goijjé ítarare loiyaré, dui lombor ham ókkol goríyaré, ítarare biyáiyo gorér, dui lombor biyáiyo gorér, dui lombor hamó gorér, e maiyafuain ínore asé dé zulumó gorér, ar Bormar mazé hodúne foóñsai der, hodúne azab der, ínor babote Bormaye zaniyaré no zane roiyé. Yiáno hoór. Te etolla hoóidde, ó Rohingya baf báiyain ókkol, añárar babote dintú dine mani tuáñra beggúne zano, hailla goríbo, hailla goríbo, hailla goríbo. Honóggua maincé añáráre rait diya foribó de yián no hoór, honóggua maincé añáráre insáf hámaha diya foribó de yián no hoór. Hoóileyo dami dóri no hoór, Borma aró muúmikká bicí aiyér, Borma misá hotá aró bicí hoór, Bormar Sammadha Min Aung Hlaingor gulam, íteyó bicí misá hotá hoór, Bormar Aung San Suu Kyi Min Aung Hlaingor gulam, íbayó bicí hotá hoór. Reke Agran Samaiyó añáráre din bodin aró zulum goríbolla kucíc gorér. Ar añárar hodún Mongdu Busidong Rasidor mazé añárar hodún dhoóñr bana, manúic banai diyé Rohingyattu, íineyo aró fattarazi bicí gorér. Etolla hoóidde báiyain ókkol, añárar ham añáráttu diri diri goríbolla bóliyaré bútore húciyar ói zaga foribó. Buijjó né? Añárar ham honikka duniyar mazé no goríbo, ótoba añáráttu gora foribó. Endilla uggúa okto aiyér de, last oktor mazé añárar ham añáráttu gora foribó de. Etolla Rohingya baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, young generation ókkol, zedún bidecór mazé asó, tuáñra beggún nizor demak, dil, nizor diyan beggún Arkanor ikká foóñsai do, Arkanor ikká do. Ar añára dintú dine refugee ttú, Arkanottú, añára zodi Malaysia zaibálla, Saudi Arab zaibálla, Surgui zaibálla kucíc goillé, ze decót zaiyum zaiyum, añára háin no óibo hámaha. Ziyanottú añára aiccí, yíanor mazé hámaha zaibálla keéngorí zaiyum, hon rasta loi zaiyum. Añáráttu hámaha yían kucíc gora foribó, báfa foribó, ettefak ettehátor sáte. E hotágan onorá hámica hoóiro. Ar ekkán, añára Rohingya ARU r mazé 160 party asé. 160 party honó kissú añárálla goijjé de aijja foijjonto nái, ettór ekkán mamela ói zargói de. ARU goijjé de yó nái. Etolla añára beggúnottú miliyaré ar uggúa noiya añáráttu ARU body r mani DG añáráttu basá foribó. Zedún 160 party asé, inoré censorship gora foribó. Ar koumolla dile zane ham gorí de noiya party ókkol lowa foribó. Ar party r nam dóriyaré fuicá magedde party ókkol asé de inoré añáráttu cancel gora foribó. Ar añárar Rohingya party buli hoiyaré, ARU goille buli hoiyaré, endilla dece bidece fuicá ókkol magedde computer ottu, baáttu, inoré bondo gora foribó. Añárar Rohingyar ettefak ettehátor sáte añáráttu ki goijjón de yían, uggúa Rohingya awam ókkol, leader ókkol beggún uggúa meeting goríyaré añára body aramot añáráttu zoran diya foribó. Añára zodi body banai no faillé, añára head banai no faillé, añára mumikká zon añára bicí toklif óibo. Etolla Rohingya baf báiyain ókkol, onorá young generation ókkol, educated man ókkol, educated young generation ókkol, tuáñra beggún báfiyaré zibá ziyót asó yíyot, Malaysia, Indonesia, Bangladesh, Pakistan, Saudi Arab, tuáñra noiya uggúa añárar body banaibálla buliyaré, añárar uggúa head of the ARU banaibálla buliyaré, añárar uggúa DG banaibálla buliyaré, ar party censorship goríbálla buliyaré, añára zetodin kucíc no gorí, zetodin añára body uggúa no banai, etodin añárar ham honikka goilleyó, no goilleyó, yían añára honó ekkán yíanoré sungzen lela gorí no faijjum. Añárar body age añáráttu bana foribó, añárar DG añáráttu bana foribó, añárar party ttu añáráttu campaign gora foribó, strongly brethe gora foribó añáráttu. Toi añára mumikká aste aste zai faijjum de. Tuáñra hoi faro né? Bormaye honódin añáráre right dibo de yían biccác zon né tuáñra? Añáráre hótipuron dibo de yían biccác zon né? Añáráre hók dibo de yían biccác zon né? ICC ttu añáráre insáf ola bori, ICC ttu hoóñtte insáf fai yían hoi faro né tuáñra? Etolla ICC insáf to hámaha óibo, aijja ók hailla ók, añáráre right hámaha diya foribó. Mogor ICC insáf noóile right zodi añára no faile, añára ki goijjum de? Zaitam boi né? Decóttu zai aró oinno mikká zaitam boi né? Refugee ttu zai aró oinno mikká zaitam boi né? No. Añáráttu ziyánor mazé añára óiyi yían tabot za foribó de. Añárar zobin, añárar hók, añárar jeneréconottú hámaha añárar hókor uore añárar zobinor mazé za foribó. Yián hámica kiyá raikíba báiyain ókkol? Étolla hoóide zibá ziyót asé yían furangú notulíba, ezzone ezzon noricíba, ezzon hotá ezzon lagai nodibá, ar koumoré honókkán ducmani nogoríba, nize ziyán hotá hoibá hoó, ziyán goríba goró, yíanor zoriya koume duk nofá. Añárar maa boine duk nofán. Añárar mustakbelor mazé honókkán yían ekkán aṭṭasi nofán. Étolla añára beggúnottú añṭai añṭai kucíc gorí ar ettefak ettehador sáte añárar górot añára zai faribálla, añárar raitor uore, añárar insáfor uore añárattú kucíc gorá foribó báiyain ókkol. E hotágan aijja hoiyére añí hótom goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.